tačno 10 godina djelovanja naše nevladine organizacije nismo nikako drugačije mogli da djelujemo. Društva za arhive i povjesnicu Hercegovsku, koje je osnovano maja 2003. Dakle, već punih 10 godina. Ovaj jubilej bit će obilježen predstavljanjem veoma obimne monografije Svetouspenskog manastira Savina, kojom ću nastojati na konačnijem ocrtavanju prošlosti u detaljima manastira Savina kao istorijske funkcije ovog manastira, te slikanju događaja i procesa u ravni dodirivanja dvaju crkava u Dalmatinskom i Bokeškom primorju, u kojima je ovaj manastir tokom 18. vijeka zadobio posve prednjačeću ulogu. Nadamo se da bi predstavljanje ove knjige moglo da se priredi za mjesec i pol ili 2 dana i meni je veliko zadovoljstvo u gotovo napetom iščekivanju da vas pozovem. Ovaj manastir nije samo mali prigradski manastir. Zapustio Kandijskim, Morejskim ratom, pa poslije ponavlja hercegovačkim Kaluđerima i vladikom Savatijem, već je to glavna ustanova pravoslavne crkve u odbrani pravoslavlja u Boki i Dalmaciji tokom 18. vijeka, definitivno glavna prednjačeća ustanova, i on je ponio funkciju ukinutih starih nemanjičkih lavri u Primorju. Dakle, sjedišta primorskih savinih episkopija Stonske i Prebačke. Tamo je uloga nametnuta. Zbirke ćiriličnih dokumenata objavljujemo i predstavljamo novskoj publici i ovom prilikom i činit ćemo to i dalje jednako intenzivno. Bez obzira na razna govorkanja i primjedbe da se to učini svako malo, da se učini prečesto. Ne može biti prečesto. Kada neko bude gledao ove zbirke za 20 ili 50 godina, apsolutno neće voditi računa o kronologiji izlaženja. To je savršeno nevažna stvar. Vodit će računa o tome da li su ti transkripti tačni, ništa drugo. U tome poslu, dakle, ne može biti ni pretjerivanja, ni brzine, jer kada se stara dokumenta raščitaju, ništa nas više ne spriječava da ih publikujemo. Ja kažem da su u pitanju čak neznatna sredstva za objavljivanje ovakvih zbirki, ali ta sredstva mi kao mala nevladina organizacija nema. A još veće teškoće viđamo u času kada ovakve zbirke treba uputiti na više desetina naučnih i kulturnih ustanova širom bivše Jugoslavije i svijeta. U tome pravcu nam je najpotrebnija pomoć i dozvolite da to ovo prilikom istaknemo. U proteklom periodu najznačajniju pomoć za štampanje zbirke ćiriličnih dokumenata Državnog arhiva u Dubrovniku pružila je Vlada Republike Srbije u liku Ministarstva za dijasporu, da je to sada nešto promijenjen naziv, sekretarijat, jer bila je u pitanju veoma obimna knjiga, moguće najobimnija zbirka starih ćiriličnih dokumenata na srpskom jeziku. Ogromnu zahvalnost dugujemo Generalnom konzulatu Republike Srbije za veoma podsticajnu ulogu koju je odigrao tokom tog konkursa, kao i pomoć kod samog postupka konkurisanja. Ova zbirka sada daje svoj učinak tamo gdje je to najpotrebnije, ne kod nas na našoj strani, nego u Sarajevu, Zagrebu i drugim jugoslovenskim, bivše Jugoslavije, središtima, svugdje gdje postoje istraživači otvoreni za činjenice. Ona dolazi u vrijeme vama svima očiglednog špica unapreza hrvatske politike i nauke da ćirilicu proglasi hrvatskim nacionalnim pismom. Ona jeste i hrvatsko nacionalno pismo, upotrebljavali su i Hrvati van svake sumnje. No taj projekat kojemu svi svjedočimo nosi političku intenciju nametanja stava o ekskluzivitetu, ono što mi kao baštinici, aktuelni baštinici ćirilice nikome ne namećemo. Tu je ta krucijalna tačka u kojoj nastaju problemi. I zbog toga ja sada insistiram na ovoj okolnosti. Ne bi to inače činio. Dakle, nametanja stava o ekskluzivitetu narodnog pisma Hrvata, jer projekat Bosančica je definitivno naučno pregažen. Ni ja ne sporim da je niz isprava u mojim zbirkama sačuvanih u Dubrovniku ili Stonu, pa pišu Dubrovčani, Zabore i Stonjani, 1395. godine ćirilicom sopstven oporuke kod kuće. Kod kuće, isključivo ćirilicom. Dakle, ispravama nastalim u Dalmaciji, započetim riječima Jezus i Marija, evo ih u ovoj zbirci. Dakle, da je definitivno taj dokument načinjen rukom rimokatoličkog žitelja Dalmacije.
Ne sporim čak ni to da su Hrvati upotrebljavali ćirilicu, i to masovno, kao što su je skoro isključivo upotrebljavali muslimani iz ovih krajeva, evo dokazan Peraškoj zbirci u velikom broju, ali odlučno kazujem i svjedočim da ishodišta ćirilice leže na tlu humske zemlje, Zahumlja, Hercegovine, Stare Hercegovine i Boke Kotorske. Proces ćirilizacije Balkana začet je u crkvenim središtima istočne crkve, u izvorišnim čelenkama hercegovačkih rijeka poput Trebišnice, i naš slovenski, najprije srpski svijet, nosio ju je balkanskim vjetrometinama kao domaće, kućno pismo, svugdje do tačaka svoga krajnjeg istorijskog domašaja, on gotovo da je ocrtan se obov za vrijeme Arsenija III. Čarnetića. Svaku, ama baš svaku ispravu pisanu ćirilicom, pa i običnu stimu, ima ih jako mnogo, a u ovim zbirkama ne leže samo stime, vjerujte mi, valja sačuvati budućnosti naroda koju je prihvatio i iznio kroz izuzetno tegobnu istoriju do današnjega dana. Zato molimo za pomoć da se ovakve zbirke objavljuju. Ne treba objavljivati moje interpretacije novske i bokeške istorije, ali treba pomoći objavljenju dokumenta. Suve arhivske građe. Evo primjera gospodina Šerovića iz Bijele. Kao pasionirani kolekcionar, on je sabrao kolekciju značajnih bijeljanskih, hrisanskih i ošičkih dokumenata 18. vijeka i kruševičkih i ponudio mi da izvršim naučnu obradu, raščitavanje i publikovanje. Zanimljivo, među ovim dokumentima koja sežu do početka 18. vijeka jednom oporukom, a predstavljaju zaista uglavnom privatno-pravna akta, stime, ugovore, diobe, oporuke, našla su se i originalna dokumenta važna za istoriju naše crkve i grada. Vjerujte da određena među njima ne nose oznaku kopija. To bi obično stavio srpski kancelar kada bi govorio o prepisu i ukazivao na prepis. Ova ne, ovo su odnekud originali. Tu je sudska presuda risanskih Vlastelinovića, koja je načinjena u manastiru Savina u prisustvu savinskog arhimandrita Leontija Abramovića, hercegovačkog mitropolita Gerasima i izaslanika srpskog patrijarha, koji je u tom času boravio u Podgorici, kaže se u zaglavnoj dokumenta. Njegov izaslanik bio je mitropolit Jevrem Stanković, kao i preznačajni za istoriju Herceg-Novoga akt diobe Novskih Magazinovića, zvanih Žarkovići, kojim sinovi vojvode Mitra, značajnog učesnika Morejskog rata, dijele baštine nigdje drugo do na Đurđevom brdu u Sutorinu. Dakle, na onome grebenu na kojem je izgrađena vila za odmor jugoslovenskog predsjednika Josipa Broza. Ova opsežna dioba, jedan od najznačajnijih dokumenata koji sam imao u rukama u mome životu, omogućuje pogled na staro Đurđevo brdo. Nakon velikih mletačko-osmanskih ratova, koje je opsižnije razure, to Đurđevo brdo, dakle, doživjelo tek tokom 19. i 20. vijeka. Ona nam približava njegov izvorni izgled u to vrijeme, to je prva četvrtina 18. vijeka, kad je nastao taj dokument. Ovim dokumentom, interesantno, pominje se tvrđava, vi ćete to poslije vidjeti na slici, na ovome predjelu koja svakako može govoriti i o prisustvu kakvoga kastruma na ovome mjestu, a koji može sezati do vremena kralja Stefana Tvrtka I. Kotromanića. Da podsjetim, važno je, ovaj akt se sačinjava u vrijeme kada Sutorinom, samom Sutorinom tu u neposrednom zaleđu na metar jedan, vladaju Osmanlije. Nakon rata dovršenog 1718. godine, kada se uspostavlja nova granica, Močenik linija, koja u detaljima u ovom našem dijelu Boke, zato smo najzainteresovaniji, ponavlja staru Grimani liniju iz 1801. godine, kao rezultat Karlovačkog mira. Ja ne mogu da se ne sjetim jedne davnašnje promocije, jedne male brošurice, koje je naš sugrađanin Mišo Derić objavio. Ja sam imao sreću da govorim na promociji, nisam se ni jednoga časa kolebao da govorim na promociji te male knjižice. Imam i sada sačuvanu, gospodine Derić, sačuvana dva primjerka, kojom je gospodin Derić govorio o značaju Đurđevog brda u Sutorini, kazujući o primarnom središtu staroga, novoga, odnosno ubicirajući stari novi na Đurđevom brdu. On je to učinio na način koji je slobodniji, malo oštro, kritički, govoreći o oficijalnoj historiografiji, ali ja sam cijenio i sada cijenim da je donio suštu istinu,
Ko zna šta je tamo zatrveno i šta leži pod betonom one zgradurine. Ovih dana gospodin Predrag Šerović, koji nastavlja svoju aktivnost na sabiranju arhivskih dokumenata, zamislite, uspio je u otkupu 2 pisma crnogorskog mitropolita Petra II. Petrovića Njegoša. Evo, ovih dana, nema 2 nedelje, ja ću vam pokazati fotokopije. Mi smo pomno provjeravali ovaj rukopis i zaista vjerujemo da je autentični rukopis Njegošev. To su 2 dokumenta o prodaji zemlje, ali za nas izuzetno značajna za mitropoliju Crnogorsko-Primorsku, i zahvaljujući njegovom otkupu jako se lomio, bili smo iz sata u sat u dodiru da damo ovaj novac koji je bio potrebno da se otkupe ova dokumenta, ali je gospodin Šerović našao načina i ona su otkupljena, pa će moći u buduće da se predaju i čuvaju mitropolije, arhivi mitropolije gdje pripadaju. I ovom prilikom ja vas pozivam, Novljani, da omogućite snimanja starijih dokumenata koja posjedujete kao porodičnu ostavštinu. To je jako važno, ona se samo snime i ne iznose iz kuće. O značaju objavljivanja ćiriličnih dokumenata ja ću vam samo kazati da brojna od ovih pisama objavljivana u ovim zbirkama nose grafijske karakteristike nečega što danas u bivšim zapadnim republikama, u brojnim univerzitetskim centrima proglašavaju hrvatskom ćirilicom, zapadnim tipom ćirilice ili bosanskom ćirilicom. I to danas kod onih istraživača koji su otvoreni za činjenice, kada mi pružimo ovakve faksimile, a jako je bitno da ih pružamo i da su oni čitljivi i pregledni, izaziva određeni nemir i uznemirenost. Iz razloga što ono što je supstrat materijalni i što je predložan za formiranje stava o osobenim sistemima pisama, odijeliti od ćirilskog sistema u tim univerzitetskim središtima pada u vodu i pada kao kula od karata. Razlog za to, veliko kolebanje takvih istraživača, ima ih više nego što možemo pretpostaviti, i to je sada korespondencija u privatnom nivou, ona se ne odvija nigdje drugo, je činjenica da pojedini među sastavljačima ovih pisama, koja, dakle, po grafijskim karakteristikama odgovaraju tom zapadnom tipu ćirilice, žive isključivo u trouglu Klobuk, Risan, Novi, za vrijeme osmanske okupacije i osmanske vladavine ovim krajevima. I oni su stabilno vezani za ove krajeve. Nema govora o tome da je to mogao biti neki dizdar nekog dalmatinskog grada ili grada u zaleđu Dalmacije, pa da je on po službenoj dužnosti prešao u Novi i tu zbrčkao 2 ili 3 pisma, pa ih mi sada prepoznajemo kao tako. To je Bego Hadžabić, Alaga Hadžabić, koji se kreće u tom trouglu decenija. Evo, pomenuli smo i neko, ako bi moglo biti njegov brat, ali u svakom slučaju neki bliski srodnik. Ja ću vam zbog toga pokazati ta pisma da vidite o čemu se radi. Slikom. To je izuzetno važno i to smo uspjeli zahvaljujući građi Dubrovačkog i evo sada i Peraškog arhiva. Peraški arhiv je predstavio određenu dopunu, posebno dopunu za istoriju Hercega Novoga 17. vijeka. Odavna se osjećala potreba za pregledavanjem starijih ćiriličnih dokumenata stare Peraške opštinske arhive, koja se čuvaju u kući Vicka Buljovića, današnjem muzeju Perasta. Moji istraživanje u ovoj arhivi omogućili su gospođa kustos Mirjana Vukasović, koja je večeras sa nama, ona se odazvala mom pozivu i prisustvuje ovoj promociji. I vjerujte, u času kad sam ja vjerovao da neću ni ući i da se neće desiti da mi se odobri istraživanje i snimanje arhivskih dokumenta Peraškog arhiva, ona je odigrala, rekao bih, ključnu ulogu. Dakako, u sadejstvu sa tadašnjim gospodinom direktorom muzeja Perasta, Gojkom Andrijaševićem, i ja im se oboma ovom prilikom toplo zahvaljujem. Ova dokumenta, čuli ste iz Nebojšinog izlaganja, pored već otkrivenih imena srpskih žitelja Dračanice pod osmanskom vlašću, ovdje u Peraškoj zbirci javljaju se pripadnici srpskog naroda. U liku Tivđića, primjer ću samo uzeti, to zahvaljujući Peraškom arhivu, koji su izgubili 2 svoja člana, 2 brata, još prije Kandijskog rata, negdje oko 1640. godine, a povodom tog gubitka novski i osmanski zvaničnici upozoravaju Perast na očekivanu odmazdu. Prihvatit ćete, nesumnjivo, da iako posredno, ovaj akt govori o snazi i mjestu u Dračanici ove srpske porodice, jer je nagovještena odmazda. Udruženo sa dubrovačkim dokumentima,
Jasno je da su ovdje živjeli Srbi u 17. vijeku, da su posjedovali svoje crkve, to je valjda potpuno nesumnjivo, i poput Ivankovića, Savinskih, koji po našoj važećoj historiografiji treba ovdje da dosele tek negdje u 90. godinama i poslije deceniji 17. vijeka, ovdje nastupaju kao pomorski trgovci koji putuju po Jadranu i donose svoju robu iz Venecije na pol trošku. Ovo što je Nebojša pomenuo, sa velikim je razlogom pomenuo i očigledno se fokusirao na jednu grupu dokumenata Peraškog arhiva, vidjeli smo i Dubrovačkog iz 1660. i 61. Jer nije samo zubački knez Đuro sa sveštenikom se obraćao Perastu, a znamo da je to najozbiljniji instrument mletačke politike na istočnoj obali Jadrana, nego su to činili i drugi. Vidite, 1663. glavari Popova polja se također obraćaju na isti način, kazujući o sopstvenom podložništvu Mletačkoj republici. U to vrijeme duboke osmanske uprave, kada se nije moglo ni pomisliti i ozbiljnije vjerovati da će se vlast promijeniti. Tako isto čini znameniti slivnički, površki, trebinski knez Vojin Magazinović kada se obraća peraškom kapetanu Mazaroviću, pravdajući se što nije sabrao porez za mletačku kasu i dostavio u Perast u nekolike protekle godine. Vjerujte, ja te predjele poznajem detaljno, svako selo, on nabraja ta sela, to je jedna ozbiljna prostorna teritorija. Jako interesantno, intrigantno to pitanje, tog podložništva Mletačkoj republici koje se ostvarivalo, instrumentalizovalo i formalizovalo, ako hoćete, putem Peraške opštine. Tu su i pisma jako zanimljiva iz 1668. Ovo pismo predstavlja, opet iz Peraškog arhiva, zahtjev grbanjskih glavara za učešće 4 peraška vlastelina u Grbanjskom sudu dobrih ljudi. Vrlo interesantno. Oni, dakle, strukturno i administrativno pripadaju Kotonu, ali traže učešće Peraštana u sudu dobrih ljudi u Grbi, tradicionalnoj grbanjskoj i srpskoj ustanovi. 1895. godine tu je pismo Stefana Vlastelinovića Matiji Štukanu Štukanoviću o ratnim zaslugama Nikšića, za koje kaže da su puno veće nego svih talijanskih duka. Govorimo o velikim mletačko-osmanskim ratovima, zaslugama Perasta dalje, on korektno navodi, koje su također nesumnjive i poznate u nauci, i Nikoleti Bolici. Određena dokumenta koja se odnose na Perast ima i u ovoj Predragovoj kolekciji koju sam objavio u ovoj zbirci bijeljenskih ćiriličnih dokumenata. Dragi prijatelji, nemojte mi zamjeriti na jednoj digresiji koju ću učiniti, to je zaista van konteksta. Ja ću vas posle zamoliti da vidimo samo 10-ak arhivskih dokumenata slikom, ali mi u novome ne možemo kreirati i uticati na strategije i političke planove državnih političkih nomenklatura. Ja najbolji i realni položaj ovoga grada vidim u njegovoj opštinskoj autonomiji, tradicionalnoj opštinskoj autonomiji, ja bih rekao visokoj autonomiji sred datih državnih tvorevina. Ali ovaj grad neće moći da zadrži svoj tradicijski hod koji istovremeno predstavlja najmoderniju tendenciju njegova razvoja, jer je sve vreme, jer je do kraja svijeta, ukoliko djeluje kao neka anarhična, neorganizovana skupina političkih subjekata koji ga predstavljaju i predvode. Ja to zaista upućujem svim subjektima koji su parlamentarni u Herceg-Novom. Mi ipak ne možemo znati kako će se ponašati čovjek, u kakvom trenutku, jer čovjek danas i juče izmijeni korak sa darivanim vrećama cementa i feretuna. Ovaj grad, ja vam to sigurno svjedočim, od 1718. do 1825. godine pokazao da je zapisan, da ga danas možemo čitati. Samo jedan jedini unutrašnji sukob proizveden u osvit komunitad i uzurpacijom pečata Topanjske opštine Svetoga Vaznesenja Gospodnjeg pred generalnim provigurom u Zadru kao dijelo jednoga Vojnovića protiv slova Duždevog Dukala i same komunitadi, i da se zna da je zapisano nikada više do 1825. taj grad pokazivao kompaktnost kroz čitavu istoriju. Ja sam ubjeđen daleko teže istorijske lomove nego što ih mi danas podnosimo, podvrgnuti asimilatorskom procesu iz crnogorskog državnog središta koje ja doživljavam kao istorijski minor. Dakle, politički slabašno,
materijalno slabašno, u svakom pogledu slabašno. Ovo je mnogo manje ugrožavanje nego su ugrožavanja ove autonomije u proteklim vaktovima. Ja mislim da im se lako oduprijeti sa malo sabornosti, sloge i međusobne kompaktnosti i međusobnog poštivanja. Ja bih vas sada samo zamolio da pogledamo nekoliko